saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa kana na nĩ wa matukũ 18 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya na moko elĩ tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana MCA wa ward ya Kee kauntinĩ ya Makueni, ũla nĩ Albanus Manzũ, nĩwaumya wĩtano kwĩ atongoi vamwe na ene nthĩ kũlũlũmĩĩlya mũuo vamwe na ngwatanĩo, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Aineena kĩlungunĩ kya Mũkava Mũtongoi TV, Manzũ nĩwakũlya ateti kũtaanĩsya na ũteti wa numano, aikũlya ene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmathoiw'a mũtongoi ũla mekwenda kũmũsakũa. Text, nũndũ twaenda mwaka wa siasa. Ve kĩndũ kya vata mũno kĩtawa mũuo. Na andũ maitũ no maĩle kwĩyũmbany'a, ũkethĩa etha no inyie, na ĩla nathi kũu itesenĩ, ndikwĩtia neekĩa andũ maitũ kĩndũ kĩilyĩ kĩthiki, ũkethĩa kwa vaati na ngalea kwĩtha nĩ mũsakũe, nthĩ ĩno tĩtayĩendea. Kwa vaati atongoi mbee mena kĩkĩo kya Ngai, matonya kũtwelekelya twendane ta Akenya, matonya kũtwelekelya kũtũtavya ũw'o ta Akenya, na matonya kũtwelekelya kĩkĩonĩ kya Ngai kwa kwĩka na kũneena. Na nũndũ syĩndũ imwe ti nthiũa isyũka kũkwata o vala wĩanĩĩla kũkwatĩwa nĩ nthiũa. Masisyo atongoi, mũndũ ũũ atalikĩte kĩvĩlanĩ, e kĩndũ waaĩka, e kĩndũ waatongoesya. Ethĩwa watongoisye, eekanisye ata? Nũndũ mamũnenge kĩndũ kĩnenange, now'o vekũka kwĩyumĩlya, we ailyĩ ata. Ũmũnthĩ wĩtha wa vata mũno, na andũ maitũ matheesye political temperatures, na nĩasya ũseo nũseo, one nthĩ yonthe yaleana naw'o. Ũthũku wĩtha wĩ ũthũku, one nthĩ yonthe yetĩkĩlana naw'o. Tũleanei na siasa sya numano, tũleanei na siasa sya kũka kũsambany'a, na tũileana na siasa ivw'ana kwĩtha tũingĩanĩw'a, wĩthĩe nũndũ wĩ supportĩte team ĩno, nakwa nĩ supportĩte ĩno, twatiwa twĩ amaitha na tũtĩkalanga, maikwatanĩa vu mbee, na ithyĩ nĩtwatemanganie, nĩtwaisye mathayũ. Kwoou andũ maitũ masingatĩe mũno mũuo na ngwatanĩo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mbooni, Erastus Kĩvasũ, kana nĩwanengane kyeki kya kĩmanza kya silingi milioni 82 kũũngamĩa kũseũvw'a kwa mĩlati 71 ya maendeeo nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o kĩlionĩ mbunge kya Mbooni, ila nĩ vamwe na waki wa ilasi na mavisi ma serikali. Ilũvi ila inenganĩtwe kwĩsĩla ovisi wa NGCDF Mbooni. Kyathĩ kĩĩ kyatwaiwe nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya Tawa kĩlionĩ mbunge kya Mbooni, na nĩ maũvoo ala tũendee kũmbanĩsya tũkwĩthĩwa tũiũnengeleelya mo. Mekĩe kĩthito kya kwĩkĩĩthya nĩmaneena na kũtaa syana syoo ũndũ vaĩlĩte, vamwe na kũkosoa ila syavĩtya nĩ kana kũolanga syĩko sya syana kũvĩvya masukulu na kũmang'endea alimũ kavindanĩ kala me sukulunĩ. Maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaumanĩa syĩko ii maiweta kana ila syana syavĩvya sukulu syendeea na kũthotheea wanangĩko na ikw'ũ, vamwe na kũtũnga ĩtina masomo, kwĩkĩa ngalama kũla kwĩ asyai o vamwe na serikali, na yu nĩmaumya wĩto kũla kwĩ alimũ na asyai ala angĩ kũnenga syana motao na kũtũmĩa ivoko mavindanĩ amwe nĩ kana kũendeea kũseũvya mĩkalĩle yasyo. Nĩkwĩthĩwa tũũnengelelya maũvoo asu ĩvindanĩ ĩte vaasa. Asyai nĩmakũlw'a kũneena na syana syoo nĩ kana kwosa na ũito vata wa mathayũ ma amanyĩw'a ala angĩ kavindanĩ kala masũanĩa kwĩka maũndũ mavuku ta kũvĩvya sukulu. Maneenea kũya Rwai Ilovi ĩtina wa matanga ma Neema Wairimu Murigi, mũmanyĩw'a ũmwe katĩ wa ala manatiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya mwaki sukulunĩ wa Utumishi. Aneeni kauta nĩmaweta kanisa kwĩtha na kĩanda kĩnene kũyanĩ kwa syana, maiweta ona kũtw'ĩka mũnzyũ nĩwavatiwe sukulu, asyai nĩmaĩlĩte kũkwatĩanĩa na alimũ na kũneena na amanyĩw'a ĩla kwaumĩla kũlea kwĩw'ana. huzuni sana kuona mtoto mdogo, watoto wadogo wanapoteza maisha kwa hawa wenyewe wakimalizana wenyewe kwa wenyewe. Ningependa nichukue nafasi hii niambie hata sisi wazazi ya kwamba ni muhimu sana watu wa wazazi waangalie watoto wao, na hasa sana sana waonyeshe mambo ya Mungu, kwa sababu shule nyingi siku hizi watoto, ukipeleka mtoto lazima ujue kama atachukua tabia za wale ambao wako, sababu ukifikiria kitu kama hiyo, watoto wenyewe wanachomana, hiyo ni kitu ya huzuni sana. Kwa hivyo ni wazazi, tuchukue jukumu ya kukaa na watoto wetu, tuwaeleze umuhimu wa kuvalue maisha ya mwenzake, kwa sababu hii ni jukumu mbaya, kwa sababu hawa watoto walifikiria tu na wakaanza kuchoma, na wamemaliza watoto hawa wote wamekufa. Ni huzuni kubwa sana nchi. Nao kanisa bado nao inayo take charge, tuwe na tunahimiza watoto values za wale watoto wengine, kujali wale wengine. Hiyo ndio kitu ya maana sana. Watoto wa siku hizi si kama wale wakati zetu. Watoto wa siku hizi ni watoto wajanja. Imagine wasichana wanajua pahali wanaweza toa mafuta ya kuchoma wakiwa shuleni, na ni mtoto msichana, sio kijana, ni msichana. Ni kuonyeshana upotevu umepotea sana. Mambo ya shule na mambo ya ministry, kama sasa tukisema mambo ya ministry, kuna ministry ya education kweli? Sidhani kunayo, kwa sababu hawaangalii mahitaji ya wale watoto vile wanahitaji kuishi, kwa sababu kama watoto wanakaa dormitory kama watoto 100, watawezaje hata kukiwa na shida kuepuka hiyo kitu? Kwa hivyo ningehimiza hata wenyewe, serikali yenyewe ichukue jukumu yao ya kuona kwamba vile watoto wanaishi, pale wanalala ni pahali ambapo wanajua moto ikitokezea, itatokezea lazima. Alafu tujaribu tuweke fire extinguishers kwa every dormitory, kwa sababu kama kungelikuwa na fire extinguishers, maybe watu wangesave watoto wengi sana. Mimi naona hii freedom tulipatia watoto wetu nayo, kama wazazi, ukiona mtoto wako anakuwa discipline na walimu, unakemea walimu, hiyo ndio imefika kiwango hicho. Walimu, wakati wetu watoto walikuwa na nidhamu sana ya kujua kwamba ni nini, jambo gani unataka ufanye ndio usipate punishment. Mimi singekubali kufukuzwa shule wakati wangu, sababu wazazi wangu walikuwa wakali. Lakini siku hizi mtoto akiwa punish kidogo, mzazi anaruka, unaenda kwa kugombeza walimu, unasema hapana, wacha mtoto wangu asome. Sasa watoto unachukua, una protect watoto kuliko wewe hata ujue ni nini ambaye watoto wamekuwa disciplined. Siwezi kusema kiboko irudi, ile kitu ya maana ni kusikizana. Siku hizi watoto hawa wadogo, you reason with them. Unakaa nao chini, hata kama mwalimu, kama mtoto amekosa nidhamu, ita mzazi, mkae na mtoto na walimu, wakuambie shida zake. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mbooni kũya kauntinĩ ya Makueni, Erastus Kĩvasũ Nzyoka, nĩwanengana kyeki kya kĩmanza kya silingi milioni 82 kũũngamĩa kũseũvw'a kwa mĩlatĩ 71 ya maendeeo nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o kĩlionĩ mbunge kĩu kya Mbooni, ila nĩ vamwe na waki wa ilasi na maovisi ma silikalĩ. Ilio ila inenganĩtwe kwĩsĩla ovisi wa NGCDF kũ Mbooni. Kyathĩ kĩĩ kyatwaĩwe nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya Tawa kĩlionĩ mbunge kya Mbooni. Tumanĩte na institutions 71, nĩtwanengane milioni 82 sya 135 na silingi 10 kwa projects isu 71 sya vaa Mbooni kwitũ. Kuma ĩla twambĩĩe ũnengane mbesa, this is a historical amount ĩla twanengane ũmũnthĩ, milioni isu 82 kwa institutions sitũ sya kũkĩlya kĩsio kitũ. Mbesa isu tũnenganae ũmũnthĩ nĩ part of mbesa ila syonthe tũnengetwe sya financial year 2025-2026, ila syĩtiele kuma kĩnandũnĩ kya National Government CDA Board. Nyie woni wakwa, nũndũ nĩkaa nĩnendaa tũimina mwaka, mbesa syonthe ila syaĩwe Mbooni iketha syĩ nthelu, kenda nganenga andũ ikatwawa akauntinĩ, akaunti yakwa ngatia yĩ nthei, kenda tũyambĩĩa mwaka wĩ mweũ, akaunti yakwa ĩketha yĩ nzaũ ĩte kĩndũ, kenda twalika vo makambĩĩa ũtũma ila ingĩ. Kwoou, ii nĩsyo syĩ mbesa syakwa sya mwiso sya mwaka wa 2025-26 sya projects sya bursary nanenganie, ila itiele no milioni 4 sya kũ enhance mindo yĩtawa digital hub, ĩla ngwenda kũ enhance vaa Mbumbunĩ, wĩthĩe imwana sitũ, eĩtu maitũ, na andũ ma mũika nĩmatonya kũka kũmantha wĩa vau ovisinĩ. Kũlya andũ ala manewa mbesa isu, nũndũ nĩmo malyaĩĩlye mawĩa ala mekũka kũnewa, maende ma identify contractors, na mamina kũ identify contractors, maimalilya maithũkũmaa, nũndũ kĩla nĩthaa nĩatĩĩe nĩ quality of work. Wĩa wa PMC kũatĩĩa syĩndũ isu, ma make sure contractor nĩwakũna wĩa ũsu. Kwoou maikalikĩle mbesa isu, siekanwe nasyo ithũkũme na itethya mwene nthĩ, nũndũ mbesa nĩ sya mwene nthĩ, wĩa witũ nĩ kũlyaĩĩlya. Twĩyonea. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 4000. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742 521 632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Na ũthokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya, asyai nĩmendekaa mekĩe kĩthito kya kũĩkĩĩthya nĩmaneena na kũtaa syana syoo ũndũ vaĩlĩte, o vamwe na kũikosoa ila syavĩtya nĩ kana kũolanga syĩko sya syana kũvĩvya masukulu na kũmang'endea alimũ kavindanĩ kala me sukulunĩ. Maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaumanĩa syĩko ii, maiweta kana ila syana syavĩvya sukulu siendeea na kũothotheea wanangĩko na ikw'ũ, vamwe na kũtũnga ĩtina masomo, kwĩkĩa ngalama kũla kwĩ asyai o vamwe na silikalĩ, na yu nĩmaumya wĩto kũla kwĩ alimũ na asyai ala angĩ kũnenga syana maũtao na kũtũmĩa kĩvoko mavinda amwe nĩ kana kũendeea na kũseũvya mĩkalĩle yasyo. Ni muhimu sana. Nĩtũkwĩte wekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya na mavisa. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũmanyĩw'a wa Form 3 ũla ũnakw'ĩĩe maandamanonĩ ma kũleana na kwakwa kwa kĩsese kya kũia awau ma Ebola kũya Nanyuki anowaiwe ĩtina wa kũathwa na isasi. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na ũkunĩkĩli wa ũthĩnzi ũla ũkwonany'a Sylvester Muigai wa ũkũũ wa myaka 17 anaathiwe mũtwe kwĩanana na ndakĩtalĩ wa ũthĩnzi wa sivitalĩ wa Nanyuki Teaching and Referral Hospital Mortuary, Doctor Ndegwa, nĩ kana ũũ anaathiwe kĩsasi kyesĩla ithonĩ ya kw'oko kwa aka na kũlika mũtwenĩ wake, kĩndũ kĩla kĩnatwaĩĩsye kũua mũno nginya kũtiwa nĩ thayũ. Aiweta kĩsasi kyu nĩkyumiwe na kũnenganwa kwĩ mũvĩa wa kwĩka ũkunĩkĩli wa ũthũkũmi wa maovisa ma volisi wa IPOA. Muigai ekwatĩwa kũthikwa kwoo Maremanet, Laikipia mũthenyanĩ wa ũnĩ. Asyai mayenda aki. Head, just single bullet with an entrance on the left, just above the left eye, and the bullet went in through the head, inside the head, and lodged somewhere at the right back of the head. So the bullet was lodged there. We have recovered it. It had not exited, and we have given it to the relevant authorities for ballistics. So the brain, there was a lot of bleeding in the brain, and also you can imagine the amount of destruction of the brain when the bullet was going through there. So the cause of death is head injuries due to a single gunshot which got lodged there. Mkuta huku mochari amepasuliwa. Nilienda polisi nikaambiwa ni mawe. Si mawe imetolewa kwa kichwa ya mtoto wangu. Kuna ile kitu imetolewa na wamepatiwa. Mi nataka haki. Mimi ni mama single. Mi nimewachwa na sina, hata kutoka hiyo siku sifanyi kazi, sikuli. Na huyo alimdunga ni mtu amezaa, ako na watoto wa, mi nataka haki, si mawe imetolewa. Na ndio nimesimama hapa, nilikuwa nataka kuongojea hiyo mawe ilikuwa kwa mtoto wangu. Waliniambia huko polisi ya Liki, ni mtoto wangu aligongwa na mawe. Mimi nataka haki. Mimi nataka haki. Mimi ni single. Mimi ni mama. Mimi nafuanga nguo. Mimi nataka haki ya mtoto wangu. Wanipatie haki. Sababu si mwizi alimgonga, ni askari. Mimi nataka haki. Mimi nataka haki. Na nikiongea hivyo, kuna siku niliongea huko wakanifuata na hiyo gari yao. Mimi nataka haki. Mimi nataka haki. Tũsonga na mbee nĩ kana ĩkomano ya maũndũ ma ũkanganĩ kana Ocean Festival na ĩla yĩvanĩĩtwe kũthela Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩyawetwa kwĩthĩwa yetete vamwe ene ianda kĩvathũkany'o, atongoi, ataalamu na atetei ma kũkitĩa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko nĩ kana kwaĩlya ũkanga na ũkwati ũla ũkanga ũetae kwĩ mwene nthĩ. Ene ianda na ene nthĩ isionĩ ila syĩ ũkanganĩ nĩmakũlw'a kwĩkĩĩthya nĩmasũvĩa ũkanga na kwĩkĩĩthya nĩmaũthesya kĩla ĩvinda nĩ kana kũsũvĩa syũmbe sya kĩw'ũnĩ. Ĩngĩ yu nĩmathanie kana nĩmeũvikĩĩa na kũkwatĩanĩa nĩ kana kũmantha nzĩa syĩ kĩvathũkany'o sya kũtũmĩa nzĩa sya matukũ aa nĩ kana kũkitana na ũtei wa makũyũ ũtaĩlĩte. However, in our continent, being next to the sea or the ocean is not an automatic ticket to wealth extraction. So again, as a continent, and also here in Kenya, we believe that there lies a huge opportunity for us to come together and put the oceans where they belong. And for that matter, allow me just to outline two issues. One is that Kenya has a 600-kilometer coastline. Within this coastline, there is fishing, there is logistics, there's everything. And within our plan for joining the entire continent in the Africa Free Trade Area, one of our biggest challenge is that it takes between 45 to 60 days to move a container from Mombasa to Ghana, whereas it will take 5 to 6 days to move it to the Middle East. So the area around transshipment and reducing cargo time and the cost of freight is going to be a major issue. And I'm happy to note Kenya, especially through our Lamu port, is keen to play this role. And we are therefore inviting the blue economy community into seeing how we can be able to work around. As the Secretariat, ELVIRA is committed to ensuring that our Ocean Conference continues to drive the transition from announcements to action, while also promoting accountability, transparency from commitment makers. This is why this morning I'm pleased to announce two new reports that have been commissioned by the government of Kenya and the group of countries that have previously hosted this Our Ocean Conference. The first is a new progress report update assessing the implementation of commitments across our OC agenda from 2025 to 2026. I would particularly like to recognize Alex Lee Emery and Megan Cuddy, who authored the Global Progress Update.